Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salalu kita dahuluakan alhamdulillah, ucapan rasa syukur, tarima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mana Dialah Allah yang Maha Kuasa, Maha segala-galanya, nang mangatur kita malam ini sehingga kita napa dikumpulakan di sini karena panjang umur, sehat, dan mudah-mudahan kita berataan selalu dalam bimbingan Allah dan tertanamlah liat kita berkumpul di sini handak manggawi perintah daripada Allah, fardu ain, kewajiban di antara wajib nang lain, yaitu kewajiban kita menuntut ilmu. Mudah-mudahan Allah ridha dan mudah-mudahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi syafaat jua lawan kita berataan. Karena mana urang nang mangikut apa nang diperintah oleh Rasulullah, itu berarti sudah manggawi gawian sunnah Rasulullah ngarannya. Jadi malam ini dengan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Apapun sumber daripada ibadah, itu sudah dicontohakan oleh Habibuna Sayyidina Muhammad. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah nang didatangkan oleh Allah ka dunia nini memberi contoh, jadi gawian sidin, ucapan sidin, perbuatan sidin, lalu menjadi contoh gasan kita berataan. Itu contoh nang paling benar. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Jadi adanya Rasulullah lah berataan ini sehingga terjadi nang bagus-bagus. Bersumber daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampailah khabar apa nang digawi oleh Rasulullah, apa nang disampaikan oleh Rasulullah kepada para sahabat. Nang mana dari para sahabat itu turun kepada perawi-perawi, melewati sanad-sanadnya pulang, sampailah khabar ka wadah guru-guru kita berataan. Sehingga apa nang dijadiakan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ialah hadis. Menjadi hadis setelah daripada diriwayatakan oleh ulama-ulama terdahulu, nang sumbernya daripada sahabat jua. Jadi kita kadada belajar langsung lawan Nabi, cuma kita belajar lawan guru. Nah, guru ka guru, guru ka guru, sampai naik ke atas, sampailah kepada Rasulullah. Itu ganalnya jasa-jasa urang di atas lah. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nang mangaluarakan hadis ini pulang, akhrajahus sab'ah wal lafzu lil Bukhari wa li Ibni Majah bisnadin Muslim. Jadi sanadnya daripada Imam Muslim. Hadisnya daripada Abu Hurairah. Nah, sampai ka wadah guru-guru kita, ulama-ulama, ka guru kita dihajarakan sidin, Dibari sidin pulang kita sanad atau izin manyampaiakan. Sampailah kabar pandiran Rasulullah tersebut atau perkataan Rasulullah tersebut ka wadah kita malam ini, rahmat sudah. Nang kita dangar itu daripada Rasulullah. Karena bila sudah dari Rasulullah tu kadada lagi nang diraguakan, nikmat nang paling ganal. Makanya ujar sahabat, para sahabat, aku, ujar para sahabat, kada baharap jua ka surga, kada takutan jua wan neraka. Kamana kah aku diandak kada apa-apa, tapi aku selalu bisa mamandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku indah tapisah lawan Rasulullah. Nah, sahabat kaitu. Nah, kita manggawi, lalu apa jar Rasulullah, lalu kita gawi, berarti kita sudah manggawi maumpat Nabi ngarannya. Jadinya banyak orang bapandapat, itu syariat aja nintu jar. Justru syariat itulah gawian sunnah. Gawian sunnah itu berarti mencontoh Nabi. Urang mencontoh Nabi berarti kada jauh lawan Nabi, kaitu nah. Jadi syariat gugurnya. Ujar Abu Hurairah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, "Idza qumta ila shalah, fasbighil wudu, tsumma staqbil qiblata fakabbir, tsumma qra ma tayassara ma'aka minal Qur'an." Summa arka' hatta tatma'inna raki'an. Summarfa' hatta ta'dila qa'iman. Summasjud hatta tatma'inna sajidan. Summarfa' hatta tatma'inna jalisan. Summasjud hatta tatma'inna sajidan. Summaf'al dzalika fi shalatika kulliha. Hadis ini nang mangaluarakan daripada imam nang tujuh, akhrajus sab'ah. Nah, imam nang tujuh dan lafaznya daripada Imam Bukhari dan Ibnu Majah. Sanadnya daripada Imam Muslim. Jadi sanadnya daripada Imam Muslim turun, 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 turun sampai ka wadah kita. Ini mangisahkan nang bakaitan dengan salat atau sembahyang. Nah, idza qumta ila shalah. Jadi ujar Rasulullah, bila ikam handak manggawi sembahyang, bila handak manggawi sembahyang nih, fa asbighil wudu. Nah, lalu sampurnaakan wudu ikam dahulu. Fa asbighil wudu, sempurnaakan wudu ikam. Artinya sempurnaakan itu baik rukunnya kaya apa, syaratnya kaya apa. Karena ibadah itu ada rukun, ada syarat. Perhatiakan bujur-bujur. Kadanya manggawi bebarang aja pang. Karena nang dihadap ini, ingatlah jar Habib Hamzah, sampai Sayyidina Ali karamallahu wajhah, Sayyidina Ali, kanapa sidin itu bila sembahyang badudi tulak pada urang, menangis pulang. Ini Sayyidina Ali. Karena jar Sayyidina Ali, aku tu bukan takutan apa-apa, ini nang pacangan kudatangi, nang kuhadap ini Allah Subhanahu wa Ta'ala, raja di atas raja, penguasa di atas penguasa, pemilik segala-galanya. Kan? Jadi kada bebarang gawi, ada rukun, ada syaratnya. Di antaranya napa? Wudu. Sebelum wudu napa? Kita harus berasih dulu dari hadas. Hadas besar, hadas kecil, berasih dulu. Hadas besar kita junub bebas sudah. Artinya bebas apa? Berasih daripada junub. Nang kaya apa junubnya, mandi junubnya kaya apa? Bujurkah sudah kada mandi junubnya? Nah, istinjanya pulang, sebelum junub itu kan kita disuruh beistinja. Hukum istinjanya kaya apa? Hanyar sempurnaakan napa? Junubnya, mandi junubnya. Karena sebelum mandi junub itu dalam fikih kita disuruh baudu dahulu jua. Sebelum mandi junub kan disuruh baudu. Umai ja belum mandi junub baudu lah. Ai memang kaya itu hukumnya. Sembahyang lah kada, itu bukan syarat, bukan rukun, syarat kaya itu nah, syarat. Bila digawi betambah tu sunatnya. Nah, kaya itu ah. Bila digawi, jadi sebelum mandi apa, sebelum mandi junub, kita disuruh baudu dahulu. Bakamih jua disuruh dahulu. Kaya apa mun kada handak bakamih? Dikamihakan ai. Banyak nginum dulu. Kisahnya nih. Tuntung itu hanyar wudu. Makanya jar Rasulullah, "Fa'asbighil wudu." Sempurnaakan wudu ikam dahulu. Jadi sebelum sembahyang tu sempurnaakan dulu. Rukun wudu kaya apa? Syarat wudu kaya apa? Syaratnya banyunya kaya apa? Semalam sudah kalo belajar lah sedikit-sedikit kita. Kaya apa banyunya, cara wudunya kaya apa, nah rukunnya kaya apa. Itu karena handak mahadap Allah Ta'ala, kadanya nang bebarang pang. Nang bebarang aja. Limbah itu, jar Rasulullah, "Summastaqbilil qiblata fakabbir." Nah, lalu ikam menghadap kiblat, menghadap kiblat. Mahadap kiblat artinya napa? Hanyar ikam badiri mahadap bakiblat. Fakabbir, lalu ikam batakbir. Kaya apa kita batakbir? Biasanya mengucap Allahu Akbar lah. Summasraq ma tasayyara ma'aka minal Qur'an. Lalu jar Rasulullah, bacalah nang mudah nang ikam dapat dari ayat Al-Quran. Itu selain suratul Fatihah lah. Ini kita sambung terus. Summarka' hatta tatma'inna raki'an. Lalu ikam ruku hingga ikam tatma'inna raki'an, tuma'ninah. Arti tuma'ninah itu batahan bujur-bujur limbah bagarak. Tuma'ninah. Jadi tuma'ninah tu sebujurnya masuk rukun dalam sembahyang. Rukun apa, sembahyang itu 13 ja. Boleh. Bila dikeluar itu tuma'ninah ada di dalam situ. Bila menyambat rukun apa, rukun sembahyang itu 13, itu berarti tuma'ninah masuk di situ. Bila dikeluarakan tuma'ninah, 14 tu rukunnya. Karena tuma'ninah itu rukun. Hati-hatilah. Kadanya nang pertama niat, kedua berdiri betul, ketiga takbiratul ihram. Yalah, keempat baca apa? Doa iftitah, kelima baca, itu bujur. Berarti di dalamnya itu bila kada tersambut tuma'ninah, tuma'ninah berarti sudah masuk di dalam situ. Tuma'ninah itu rukun. Artinya betahan bujur-bujur. Betahan bujur-bujur. Arti tuma'ninah itu berhenti setelah gerak. Pahamlah? Betahan. Kadanya ibarat, iyalah. Ada betahannya. Nah, karena jar Nabi memadahakan hadis ini nang meriwayatakan Abu Hurairah, sahih. Ini dari Rasulullah. Nah, tuma'ninah, tatma'inna raki'an. Ikam bujur-bujur merasa tenang dalam ruku. Summarfa' hatta ta'dila qa'iman, jar Rasulullah. Lalu ikam bangkit lah sehingga ikam babulik badiri. Nah, qa'iman, babulik pulang badiri. Artinya badirinya kaya apa? Nang kaya apa waktu surang badiri sembahyang awal tadi. Badiri pulang. Summasjud hatta tatma'inna sajidan. Nah, lalu sujud ikam. Tuma'ninah pulang di dalam sujud. Dalam sujud tu tuma'ninah pulang. Artinya pang sujud? Bujur-bujur batahan. Batahan. Nah, di kala sujud tu. Jadi sujud tu batuma'ninah bujur-bujur. Kada nang babaya tegacak aja, bampak. Ya tegacak ya lah. Bahangkup pulang dahi. Kenapa jar urang maka dihangkupakan? Supaya tahu urang ja aku ni rancak sembahyang, kaitu nah. Supaya urang tahu nih, aku nih panyumbahyang. Dihangkupakan dahi. Kalau urang bahari basambunyi, tahulah. Karena urusan bacacintaan, urusan urang bapacaran tu adalah hakun batarang-tarangan. Nah, kaitu urang bahari. Itu lain makamnya kalau kita ni bagus nang tarang-tarangan. Kanapa? Supaya bisa mambari contoh lawan nang lain. Amun kaum kada hakun jua, kita-kita sudah koler ka masigit, ujar kaum, "Aku basasambunyi aja sudah." Pas kadada lagi nang bangnya di masjid. 3 bulan ada nang mausul, kaum jua ampihi ja sudah. Kenapa? Akibat kaum salah paham. Ujar kaum, "Aku belajarnya disuruh badadiaman aja sembahyangnya," ya lah. Ada paknya, ada bidangnya, ada urangnya, pahamlah. Lah. Jadi dalam sujud itu ada tuma'ninahnya. Nah, ada tuma'ninahnya. Ada tuma'ninah. Summarfa' hatta tatma'inna jalisan. Lalu sampai ikam bangkit pulang tuma'ninah dalam duduk. Nah, dalam duduk. Jadi setiap kita manggawi itu ada tuma'ninahnya. Di kala sujud. Nah, tak sujud. Subhana rabbil a'la. Bujur-bujur batahan. Nah, sami'allahu liman. Terus kita terusakan lah hadisnya lah. Ini malam ini mengait masalah kegiatan sembahyang semua nih. Kanapa garang? Karena amun syarat dan rukunnya luput, ya kada jadi taguran gasan hidup. Iyam, jar aku sumbahyang ni mambawa sakit hati banar ai. Nah, anu, aku kada kawa parai sumbahyang lagi nah, jar. Ujar guru 40 hari, kenapa? Ada amalan sugih. Ada aja tujuan lainnya, ya lah. Tujuan lainnya. Ingatlah, samuaan ibadah itu pasti awalnya itu kalimatnya itu lillahi ta'ala, ya lah. Nawaitul wudu li raf'il hadasil asghari, ya lah. Lillahi nawaitu, masa nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardu lillahi ta'ala. Pokoknya semuaan karena Allah, jangan karena apa-apa. Itu orang hendak belajar ikhlas. Belajar ikhlas. Dalam sujud pun kita harus ada tuma'ninahnya. Jadi bergerak itu, setiap gerak dalam sembahyang itu harus ada tahannya, ada tuma'ninah. Ada tuma'ninahnya. Summasjud hatta tatma'inna sajidan summaf'al dzalika fi shalatika kulliha. Semuaan sujud. Nah, lalu sujudlah pulang nang kadua. Babila hingga tuma'ninah pulang dalam sujud nintu. Lalu ujar Nabi, "Summaf'al dzalika fi shalatika kulliha." Cara nang kaya ini nah, gawian nang kaya ini setiap ikam manggawi salat. Setiap ikam manggawi sembahyang, ya kaya ini pang, batuma'ninah. Kaya apa jar misalnya imamnya capat banar. Ya sudah, baca sekali. Kaya apa misal aku membaca Fatihah, misal ja nih. Hinggan bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, Allahu akbar ja imam. Ditarusakan kah membaca Fatihah sampai habis apa umpat imam? Top, umpat imam. Kaya apa mun kurang, imam menanggung. Jelas lah. Imam menanggungnya. Kaya apa ja amun aku hinggan Maliki-nya ja, nya lah. Yaumiddin gin balum, sudah Allahu Akbar. Nang mana bujurnya? Umpati imam. Kaya apa kekurangannya tadi? Imam tukang tambalnya. Imam menanggungnya. Nah, ini ya. Jadi jar Rasulullah, sampai jar Rasulullah nih, hatta tatma'inna qa'iman, ditambahkan hadis, sampai ikam tuma'ninah pulang dalam badiri. Jadi dalam badiri pun batuma'ninah. Jadi ngatakanlah tuma'ninah itu rukun. Bukan syarat, rukun. Kalau syarat sembahyang kan baudu, kaya itu kalo tuh, menutup aurat. Di antaranya nih, itu kalo di antaranya, di antara urang syarat-syarat sembahyang. Nah, rukunnya, rukunnya napa? Tamasuk tuma'ninah. Jadi dalam, apa, sembahyang itu, tuma'ninah itu dalam sembahyang itu rukun, bukan syarat. Arti rukun itu kada boleh ditinggal, kada kawa lalu ditinggal nih tak. Kada kawa. Wa an Abi Humaidin As-Sa'idi qala, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara ja'ala yadaihi hazwa mankibaihi, wa idza raka'a amkana yadaihi min rukbataihi. Summa hasara zahrahu, fa idza rafa'a ra'sahu istawa hatta ya'uda kulla faqarin makanahu, fa idza sajada wada'a yadaihi ghaira muftarishin wala qabidihima, wastaqbala bi atrafi asabi'i rijlaihil qiblata, wa idza jalasa fi rak'atain jalasa ala rijlihi yusra wa nasabal yumna, wa idza jalasa fi rak'atai al akhirati qaddama rijlahul yusra wa nasabal ukhra wa qa'ada ala maq'idih. Akhrajahul Bukhari. Hadis ini nang diriwayat apa daripada Imam Bukhari. Nang meriwayatakannya lah, nang meriwayatakan daripada Imam Bukhari. Jadi daripada siapa? Nang mengisahkan Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu an. Apa ujarnya? Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku biasa melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nang meriwayatakan Imam Bukhari, nang mengisahkan Abu Humaid. Nah, napa jar sidin mengisahkan? Idza kabbara ja'ala yadaihi hazwa mankibaihi, wa idza raka'a amkana yadaihi min rukbataihi. Aku jar sidin melihat bila Rasulullah tu betakbir, lah, Rasulullah tu maangkat tangannya itu lurus, jar kita tu sejajar lawan bahu. Nah, ini si Imam Bukhari meriwayatakan, nang mengisahkan Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu an. Jadi sejajar lawan bahu. Nah, lah. Ini nah, jangan takaluar. Nah, iyalah. Nya sarik pahumaan dilalarnya ulih urang di higa. Allahu Akbar. Pulang, mandak karis kaya. Jadi itu apa, tangan ujar sidin waktu mangkat takbir tu sejajar lawan bahu. Ingatakanlah, belajar ini kita kada gasan maukur lawan urang, kada. Kalau pang setelah kita belajar ni malihati urang, misalnya ada bausali, Allahu Akbar, apa itu jar bausali nang kaya burung tapurunguk, kada boleh. Pakai gasan surang aja. Masalah urang, inya kada diurus lawan kita jua, kada. Inya badusa, kada ditakunakan lawan kita jua. Inya untung, kada dibarinya jua kita. Jadi urang kita, urang menuntut ilmu, urang belajar tu gasan sorang. Gasan sorang, kadanya gasan maapa? Gasan maapa jurang, mendebat urang, menelah urang, kada. Makanya ujar siapa? Asy-Syaikh Abdul Samad Palimban ni dalam kitab Hidayatus Salikin, ujar sidin, urang menuntut ilmu itu kadanya gasan nang mendebat urang atau handak menyaingi urang alim, ulama alim, alim. Kena ja mun aku habis sudah, kam ku saingi apa? Aku ni pang sudah. Jadi lah. Lu betambah ai galar manggalar macam-macam. Jaka galar ta Al-Lupaki kada apa-apa ya lah. Urang lupak artinya gitu. Atau Busran Al-Tambani. Nah, artinya apa? Urang Tamban. Itu. Galar mana nih urang? Galar Tamban dah habis kisahnya. Oh, Tamban nang kanas tu aja. Itu habis, nah, kada ada bebahasnya urang. Jadi jar sidin, aku melihat Rasulullah tu bilanya mangkat takbir itu tangan lurus saja, jajar lawan bahu. Lah, lawan bahu. Kaitu jua Rasulullah bila ruku'u, sidin menekanakan, arti apa, betumpu bujur ni nah, nah, betumpu, betumpu ni napa? Di atas lutut sidin. Di atas lutut sidin jua. Nah, betumpu bujur. Jadi, kada istilah kata nang bebaya baandak bebungkuk tu kada, bujur-bujur besangga. Nah, kaitu nah. Bujur-bujur besangga jar sidin. Bujur sangga. Summa hasara zahrah. Lalu sidin meratakan punggungnya. Jadi Rasulullah tu bila sidin ruku'u, besangga bujur-bujur, punggung tu ini nah. Jadi pinggang ini sama rata lawan ni nah, nah, nah. Jadi kemana pulang apa muha? Muha menjanak ujung sajadah. Jadi kepala sini nih rata lawan punggung nih nah. Nah, belajar kalo. Jadi sidin kaitu. Fa iza rafa'a ra'sahu istawa hatta ya'uda kulla fuqarin makanahu, fa iza sajada wada'a yadaihi ghaira muftarishin wala qabidihima. Lalu sidin maangkat pulang lawan kapala. Maangkat lawan kapala nang ruku'u tadi. Babulik sidin pulang badiri. Nang kaya nang asal pulang badirinya. Artinya bakaitan tumaninah lah. Bujur-bujur nah badiri pulang nah. Sami'allahu. Kena bersambung lah. Kena ada kaitannya, hati-hati, perhatiakan bujur. Ini waktu apa? Waktu kita nang apa, bangkit dari ruku'u lah. Sidin mah apa? Membulikakan pulang. Bila sidin sujud pulang, Rasulullah nih sujud. Fa iza sajada wada'a yadaihi ghaira muftarishin. Sidin, bila sidin sujud pulang, sidin maandak dua tangan sidin itu maranggangkan siku sidin, kada apa, kada mamarakakan. Jadi siku sidin ini ranggang, kada rapat kaini, kada. Nah, nang rapat kaini tu babinian. Kanapa maka laki-laki ranggang ya? Laki-laki itu bila maangkat takbir, ruku'u, sujud, itu harus babuka katiak. Kalau babinian kada boleh. Kalau babinian takbir pun, waktu takbir katiak rapat, ruku'u rapat, sujud rapat. Kalau laki-laki itu harus tabuka, kada boleh ranggang. Ya, kada boleh barapat. Itu laki-laki. Jadi ujar guru dahulu itu ada mantiknya jua jar sidin. Napa? Babinian itu harus pintar-pintar menutup rahasia. Rahasia apa? Jangan barahasia lawan laki. Ada rahasia lawan urang. Jangan bakisah nang kada karuan lawan urang mengisahakan lakinya. Apa, Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabiullah Ismail itu kan anak sidin. Kawin. Nang minantu kada tahu bahwa itu mintuha. Bailang Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi ujar Nabi Ibrahim alaihissalam, "Mana laki ikam?" Anu tulak begawi. Lalu ujar Nabi Ibrahim pulang, "Kayapa keadaan ikam limbah kawin lawan inya?" "Ya, kaya itu pang, kadang makan, kadang kada. Hidup bosan mati tak mau." Kisahnya tadinya ada. Artinya sakit banar kira hidup. "Iyalah," jar Nabi Ibrahim. "Amun kaitu aku handak anu, apa, handak pamit aja." "Adalah pasan?" jar nang bini. "Ada, sampaiakan salamku lawan inya. Nang kadua pulang," ujar Nabi Ibrahim alaihissalam, "bila inya datang kena, suruhilah inya mengganti tihang lawang rumah ni nih." Datang Nabi Ismail. Ujar nang bini, "Tadi ada tamu." Ujar Nabi Ismail alaihissalam, Beapa inya ya betakun pian banar ai, apa-apa adakah inya bepasan? Ada, sidin kirim salam lawan pian. Imbah itu pang ujar Nabi Ibrahim, apa ujar Nabi Ismail, apa pulang? Sidin menyuruhi mengganti tihang lawang ini nah. Ikam tahu lah ding, jar Nabi Ismail, itu abahku Nabi apa, Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi sidin menyuruh menyaraki ikam. Sedikit banar lah, halus banar. Gara-garanya apa? Mangisahakan kaburukan nang kada patut dikisahakan lawan urang, dikisahakan hukumnya haram. Nah, makanya babinian tu berapat, diri rapat daripada urang, artinya rapat. Makanya dalam hukum fikih lah, dalam hukum fikih, mana baiknya apa, babinian itu kadada lakinya sembahyang berjemaah atau surangan di rumah, lebih baik surangan di rumah. Kaluar pada rumah pulang, handak pulang baminyak harum supaya diharum apa, urang mancium bagus, hukumnya haram pulang. Ya. Jadi banyak itu makna. Jadi guru tu ada mantiknya jua nintu. Nah, jadi babinian tu rapat katiak. Rapat katiak. Kalau lakian ranggang. Apa ranggang itu? Terbuka. Jadi laki-laki itu blak-blakan, jangan kaya babinian. Ibarat kata ada apa-apakah, jangan kaya babinian, gremeng, gremeng di pinggir, gremeng, gremeng di pinggir. Itu babinian. Kalau babinian itu lah cerewet. Dikisahakan semalam. Babinian itu gerunum, gerunum di pinggir, wajar. Babinian itu lemahnya dari tulang rusuk. Pandir aja inya cerewet, wajar. Mari kisahakannya bemuntung dua. Nah, kalau laki-laki ini, coba kita semua terbuka, kalau katiak terbuka, laki-laki itu jangan pina bakaya babinian. Suka bepada suka, kada kaya kada. Jangan kaya babinian gremeng, gremeng di pinggir, gremeng, gremeng di pinggir. Bisa jua umpat maanjur atar pandir urang. Bisa jua umpat mahasut urang, itu babinian. Nya babinian kan kadada gawian. Kada kaya kita pang lakian kan bagawi, bausaha kaya itu kalo. Matang-matang tulak laki, apa, laki tulak bagawi, hakun aku tulak jua ja bagawi, bapa. Ya, merumpi banar ai gawianku, nya kada pintar di rumah pang. Ada pepatah lah, ujar apa, ujar Syaidah tuh, Syaidah Fatimatuz Zahra Al-Batul binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babinian nang banyak di rumah itu bukan babinian tu udik kono, kada, melainkan itu mencontoh aku, jar Syaidah Fatimah. Babinian tuh bapatak misalnya di rumah, badiam, kada handak mendangar apa-apa. Bukannya itu urang udik, bukannya urang kono, bukannya urang ketinggalan zaman, bukan urang kada kurang gaul, apa-apa, apa, kada tahu babinian apa ngarannya, babinian apa ngarannya, apa kada tahu jua. Kada, jar Syaidah Fatimah, itu memang aku nang menyuruhnya. Insya Allah kena, jar Syaidah Fatimah, inya maumpati aku kena. Nya kena lawan aku batakumpul nintu, jar Syaidah Fatimah. Hah? Putri Rasulullah nintu. Jadi laki-laki itu terbuka. Kadada basasembunyian. Artinya napa, dalam hal urusan apapun, segala apapun itu laki-laki. Makanya bila mau basasembunyi, umpat ai babinian jua duduk-duduk merumpi, menyambat urang jua, mahasut jua, umpat mahasut-hasut. Aduh. Kajar Habib Bahar jua napa, tatak nang ngintu, iyalah, ganti lawan rok. Limbah urusan agama, urusan apa, badiam kaya babinian jua. Nah, baik bapampes, jar Habib Bahar napa. Laki-laki tu terbuka, kadada apa-apa, kadada. Nah, itu Rasulullah. Jadi sidin bila sujud, sidin maranggangakan siku lawan kada mahimpitnya, jar Rasulullah. Dan Rasulullah pulang hadapakan, jar Rasulullah, jari-jari batis ikam ke arah kiblat. Jadi waktu berdiri itu, kita sembahyang tu berdiri, jari ini bujur-bujur menghadap kiblat. Tapi ingatlah, fikih cara ini nih bisa berubah. Ini kalau urang kada uzur. Kan disuruh Nabi, jeriji itu kan menghadap kiblat. Kaya itu kalo tuh? Nah, hadisnya madahkan mahadap kiblat. Besiah urang tumat lagi halus kasian, batis pengkor, kada kawa hadap ka situ, bahalangan batis kaya ini nah. Ya sudah ai, kaya nang sakawanya pang. Kada kawa. Nah, kada kawa. Kada kiblat jar sidin. Wa iza jalasa fi rak'atain jalasa ala rijlihi yusra wa nasabal yumna. Wa iza jalasa fi rak'ataih al-akhirah qadama rijlahu yusra wa nasabal ukhra wa qa'ada ala maq'adih. Jadi jar Rasulullah pulang, bila ikam duduk dua rakaat tahiyat pertama, sidin itu duduk di atas batis, duduk iftiras. Nah, batis nang sebutingnya didiriakan. Nah, ini kan batis nih sebuting, jadi sebutingnya bahalang nang kaini nah, ya lah. Nah, jadi kaya apa ya lah? Jadi ini batis, ya lah, sebuting telipat, sebuting badiri. Itu nah, jar sidin. Aku melihat nih itu jar sidin. Rasulullah tuh kaya itu. Nah, Rasulullah tuh duduk tahiyat akhir pulang. Nah, fi rak'atil akhir, qadama rijlahu yusra wa nasabal ukhra wa qa'ada ala maq'adih. Jadi jar sidin, aku melihat bila tahiyat akhir sidin, sidin majuakan batis kiwa dan maangkat batis kanannya pulang. Ya, insya Allah bujur aja sudah berataan. Cuma nang lucu itu bila duduk itu kaya batis tuh kaya telipat kaya ini nah. Nang sebujurnya tuh kan sebuting belipat, sebuting berdiri, kan kaya itu. Kan ada jua misal nih, telipat, dilipat kaya ini nah, dilipat duduannya kaya ini. Jadi dalam ruku, dalam syarat, dalam rukunnya luput, jangan lah. Lalu misal kena bejalan beistilah, nah sap situ, sap situ dijalani khusus menyerak batis surang aja ya. Aku melihat ya semalam sap di tiga di masjid tuh aku melihat rupanya bejalanan saku. Sudah dikisahakan ilmu tu gasan sorang dipakai, kada gasan maanu urang kada. Urang tasalah, tasalahnya kan kaya itu ja sudah, tasalahnya. وعن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع. متفق عليه. Ini hadis. Hadisnya muttafaqun alaih. Artinya sahih. Ini mengisahkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Ujar sidin, Nabi sallallahu alaihi wasallam tu maangkat kedua tangan itu sudah kisahkan tadi lurus sejajar. Nah, sudah kisahkan tadi lah lawan bahu. Babuting hadis nih. Itu beliau memulai salat. Waktu sidin handak salat lah, ini awal. Misal, shalli fardal isya arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati makmuman atau imaman. Lah, adaan atau apa, adaan atau qadaan, terserah. Lillahi ta'ala. Nah, sidin maangkat. Allah. Ini pertama lah. Pertama, waktu awal salat nih, awal salat sidin maangkat takbir sejajar. Lah, mulai salat. Ini sidin memulai salat lah. Wa idza kabbara lirruku', kabbara lirruku', kaitu jua sidin untuk ruku'u, maangkat kepala dari ruku' jua. Subaha ruku'u nih, kan ruku'u tadi napa? Mata manyadak ujung sajadah, ya lah. Punggung nih rata lawan sini. Lalu kan kita bangkit. Sami'allahu liman hamidah, ujar Nabi. Ujar Nabi manokan nih, nang cara nang kaitu tadi nih. Sidin sejajar itu, tumatan sidin apa? Yarfa'a yadaihi hazwa mankiba iza fatahas shalah wa iza kabbara lirruku', kaitu jua sidin bangkit dari ruku'u. Nah, jadi handak ruku'u, misalnya mendangarakan nih. Ini kaini lah, ini kaini. Kan kita membaca ayat nih. Membaca ayat atau mendangar ayat. Karena kita makmum nih, pak mendangar ayat kalo nih. Lalu jar, misalnya nih, misal, "Bi ni'mati rabbika fahaddits." Misalnya wadduha. Kan ruku'u kalo nih. Kita kan ini kalo, "Allahu Akbar." Ruku'u kalo. Nah, waktu Allahu Akbar tadi, ujar Ibnu Umar radhiyallahu an, ini hadis ini muttafaqun alaih malah. Ujar Ibnu Umar, waktu handak ruku'u tadi, Rasulullah nang aku lihat itu, sidin tangan kaini nah. Nah, Allahu Akbar, ruku'u. Jadi, nah kaya apa waktu sidin baangkat takbir pertama? Waktu takbir pertama. Nang kaya itu jua sidin, "Wa idza rafa'a ra'sahu minar ruku'." Nah, waktu ketiga maangkat kepala dari ruku', sewaktu i'tidal, kaya itu jua. Lalu, "Sami'allahu liman hamidah." Jar sidin, maangkat kaini pulang sidin. Mun kada salah sudah belajar kita lah. Sudah sampaikan lah. Jadi handak ruku'u, handak ruku'u, Rasulullah itu kan kita mendangar ayat, ini bisa kita jadi makmum nih, makmum. Atau kita jadi imam, terserah lah, atau terserah. Nang penting kaini, kita handak ruku'u kalo. Jadi ujar Ibnu Umar mengisahkan, Rasulullah itu mengangkat tangan nang kaya waktu sidin takbiratul ihram pertama. Allahu Akbar, ruku'. Sidin babulik, sidin kaitu pulang. Babulik kaitu pulang. Hadis ini daripada rawahu Bukhari Muslim. Nang meriwayatakan Imam Bukhari Muslim malah. Jadi sidin babulik, "Sami'allahu liman hamidah." Mandangar Allah Ta'ala. Liman hamidah. Bagi urang nang mamuji. Mandangar tu di mana telinga ya? Nang mendangar tu telinga kah, batis kah, hidung, muntung? Hah? Nang mendangar tu di mana? Tali? Rasulullah menyampaikan, nah, aku semalam mengisahkan, itu kan dari ulama ijma aja kalo, malam ini berakat panjang umur kita betamu hadisnya. Tetamu hadisnya nah. Jadi sidin nang kaini nah. Jadi handak ruku'u itu jelas lah. Ulangi lah. Misal kita jadi makmum atau jadi imam. Kan handak ruku'u nih. Allahu Akbar. Jadi waktu Allahu Akbar itu sidin membulik kaini nah. Nah, subhana rabbil azim wa bihamdih. Maha suci Allah, ialah nang agung, nang terpuji. Memuji kita nih. Ini kita memuji nih. Waktu ruku' tu memuji tak. Makanya sembahyang tu as-salatul mi'raj. Mi'raj, pertemuan, perjumpaan kita lawan Allah. Pertemuan atau perjumpaan kita lawan Allah, berdialog. Nah, memuji, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Ya kalo tah? Nah, ujar sidin, lalu aku melihat Rasulullah. Bila sudah bangkit, sidin kaini pulang nah. Babulik. Sami'allahu liman hamidah. Mandangar Allah Ta'ala bagi urang. Rupanya waktu kita ruku'u tadi nang memuji itu tuh Allah Ta'ala mendangar. Nah, inya ro tangan ka sini ai. Ka sini ai tangan. Babulik pulang. Maka ada hurufnya pulang di sinilah. 81 tambah 18 Asmaul Husna. Nah. Ya, mendangar Allah Ta'ala bagi urang memuji. Siapa nang memuji? Kita tadi waktu ruku'u. Subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Makanya betumakninah, bujur-bujur membacanya. Karena kita lagi memuji tuh. Setelah kita memuji, lalu Allah menyambutnya. Aku mandangar apa nang ikam puji gasanku. Nah, babulik. Wa idza rafa'a ra'sahu minar ruku'. Kaitu jua sidin maangkat kepala dari ruku'u. Jelas lah ini. Jelas lah. Waktu handak ruku'u, tangan ka situ dulu. Sakali lagi lah. Ini. Allahu Akbar, ruku'. Sami'allahu liman hamidah. Nah, nya. Rabbana lakal hamd. Nyaman kalo. Kadanya nang babarang gawi pang. Kena kada tahu nikmatnya. Inya babarang aja asa sumbahyang aja. Amun asa-asalan itu lain kisahnya. Jangan mun asa-asalan. Mun asa-asalan jangan. Jelas lah. Sidin maangkat nang kaya napa, kadua tangan sidin lurus bahadapan sejajar nang kaya sidin waktu takbiratul ihram. Nah, babulik pulang apa banu sidin. Jelas lah. Mudahan ingat lah. Pertama, mudahan masuk. Nang kedua, ingat. Ketiga, diberi pertolongan oleh Allah gasan dipakai. Bila kita memakai umpat Nabi, sudah. Karena ini mencontoh Nabi. Mencontoh Nabi. Jadi ngatakan tadi, nah, jar sidin. Artinya apa? Handak kan bekiam masalahnya. Allahu Akbar, rukuk. Sami Allahu liman hamidah. Nah, ini apa, betuma'ninah pulang ini, nah, berdiri. Nah, tangan babulik pulang. Babulik. Sami Allahu liman hamidah. Bandak. Jelas lah. Jadi apa nang dibaca waktu mangkat takbir nintu? Allahu Akbar. Ngarannya gin kalimah takbir tu bujur-bujur. Allahu Akbar. Takbir kalo. Maka sampai kita sembahyang di mana, kayak di Istiqlal, di mana bisa sampai dua kali urang. Disahut urang pulang. Jangan, wah, wah, wah. Wah, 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 wah. Ya, wah, wah, wah. Nah, jurang. Ini gila babi hanyar ini. Alif batal isal. Arba'akan. Menguap pulang. Tiga ikung nyamuk masuk aja. Iya, manggawi pembarangan. Manggawi ibadah bebarang aja. Pakaian rigat sudah rigat. Benajis sudah benajis. Ya Allah Ta'ala tu maha tahu aja jadi ya. Limbah menonton, beuh, bagusnya pakaian. Limbah mahadap, diundang urang ke kantor, uma nang kada bisa besepatu, besepatu. Meinjam baju, minta gusukakan pulang, oh, jar nang bini, gusukan kadada, andak di bawah tilam dahulu jar, semalaman ini, aku isuk handak mahadap pejabat. Padahal pejabat datang mana? Kecil di hadapan Allah, kada apa-apanya. Apa pejabat ya lah? Di hadapan Allah tu kada tahu pejabat, nang dipandang Allah tu nang takwa, nang bujurnya. Nah, bujur-bujur. Jadi, apa jar Nabi kalimatnya? Wa fi hadisin Abi Humaidin 'inda Abi Daud, yarfa'u yadaihi hatta yuhazi'a bihima mankibaihi summa yukabbir. Bujur-bujur menyambat Allah. Bujur-bujur. Allahu Akbar. Bujur-bujur. Hurufnya lihat. Kanapa garang? Karena bila sudah menyambat Allah, alif kita sebut a kan? A, Allah, Allah nih, a nih, alif nih. A, Allah. Maka takbir sudah, itu sudah masuk sembahyang. Sembahyang itu sejak dari alif. Alifnya Allah tuh nah. Kan takbir apa? Takbir itu kan Allahu Akbar. Nah, alifnya itu nah, a tuh nah. Al, a nah, Allahu Akbar. Alifnya itu sudah masuk sembahyang kita. Alifnya tuh sudah masuk sembahyang. Jadi jar Nabi bujur-bujur membaca Allahu Akbar tuh. Hurufnya gin situ qalqalah sughra. Allahu ak, Allahu ak, sughra. Ada qalqalah sughra. Ngan kaf, lain qaf lain lah. Kaf. Hu ak, ada hembusannya. Hu akbar. Nah, Udah Isya. Allahu Akbar. Rahman. Babaju sudah kada, ya lah, bapak kada. Pambarangan ngarannya. Akhirnya hidup pun dibarangakan Allah Ta'ala jua. Kenapa? Karena waktu menghadap Allah Ta'ala pembarangan. Pembarangan menghadap Allah Ta'ala. Ampun maaf, uma baculumur lawan lumpur lawan uli ja. Hadangi dulu aku handak sembahyang dulu jar lah. Allahu Akbar. Uma aja Allah Ta'ala sengara ngini lah. Magit mahadap pejabat pina baminyak harum macam-macam babarasih, mahadap aku bahan uli-uli ja dihadap, nah kaya harat pejabat lawan aku. Han? Akhirnya apa jar Allah Ta'ala? Ikam kubarangakan jua. Nah, kada hati-hati, maka ada rukun, ada syaratnya. Nang bagus kaya apa? Ingatlah, jangan babarang. Apa jar Habib Hamzah? Imam Ali sampai menangis bila sembahyang tuh. Kenapa? Karena nang dihadap ini Allah Ta'ala. Ya. Jadi ingat jar Nabi, tumatan apa? Maangkat takbir lah. Tumatan a itu hati-hati sudah. Jadi a, Allahu Akbar. Bujur-bujur. Makanya orang kalau masjid ganal itu, Allahu Akbar. Nah, supaya jelas pulang gitu orang. Sami Allahu liman hamidah, jar. Sami Allahu liman hamidah. Hah? Paham lah itu? Supaya mendangar. Gitu orang kaya itu. Jadi bujur-bujur menyambat. Jadi sembahyang itu, jadi orang handak tahu ukuran sembahyang itu di mana-mana gerang. Ukurannya sejak kita menyambat alif, a, Allah, Allahu Akbar. Pertama nih, usalli misalnya fardhu subhi rak'ataini mustaqbil misalnya. Imaman atau makmuman lillahi ta'ala, Allah. Nah, a-nya itu nah. Itu kita sudah masuk sembahyang. Nah, pahabisan sembahyangnya di mana? Semalam sudah dikisahkan. Bila sudah assalamualaikum, kaya itu kalau tuh. Assalamualaikum. Put bakantut. Lah. Hanya assalamualaikum nih. Assalamualaikum. Put bakantut. Batal lah sembahyangnya? Kada. Kenapa? Karena habisnya sembahyang tuh kum tuh nya. Warahmatullah itu kan, itu jaka iba tuh pelengkap aja lagi. Assalamualaikum. Nah, ka kiri itu tadi, nang ka kiri itu, itu tertibnya. Jadi ka kanan waktu assalamualaikum, ka kanan. Kita lihat di kitab Fathul Muin. Jadi takantut kita. Batalkah sampai assalamualaikum kah? Kada. Kenapa? Karena sembahyang itu ukurannya sampai kum. Assalamualaikum. Jelas lah. Tadi awalnya sembahyang apa tadi? A, a, alif. Pahabisannya sembahyang kum. Apa pahabisannya, huruf apa? Mim sakalinya. Sakalinya sembahyang itu ada hukumnya apa? Antara huruf alif lawan huruf mim sakalinya. Jadi jaka iba ditamsilakan tuh antara Allah lawan Muhammad. Kita ini pang pengikut Rasulullah. Jadi urang nang menggawi itu berarti urang nang pengikut Rasulullah. Karena sembahyang itu antara huruf alif lawan mim. Allahu Akbar. Alif kalo. Assalamualaikum. Mim kalo tah. Nah, alif lawan u sakalinya kada jauh-jauh ilmunya di situ jua. Cocok sembahyang tu as-salatul mi'rajul mu'min. Nya. Jadi habis-habis wujud lah mana takbir, apa huruf-hurufnya lah, hati-hati. Itu ada qalqalah. Lihat. Jadi masalah suratul Fatihah jelas itu Nabi memadahkan bahwasanya wa an Ubadah, apa, wa an Ubadah bin Shamit radhiyallahu anhu qol qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la salata liman lam yaqra bi ummil Quran. Ujar Nabi, kada sempurna atau kada sah sembahyang seseorang di dalam sembahyang itu kada membaca Ummul Quran, nang dimaksud napa? Suratul Al-Fatihah. Jelas aja lah. Itu jelas aja sudah, kada mungkin kada paham kita. Ini menambah-nambah aja. Nah. Jadi Nabi pulang jua bila sampai kalimat amin sidin banyaring. Banyaring sidin. Makanya dalam kitab Ijma Ulama, yang kada salah itu dalam kitab napa? Hidayatus Salikin. Barang siapa apa mengucap amin itu beimbai benyaring, kita dapat doa dari malaikat. Amin. Hati-hatilah. Ucapan amin itu macam-macam. Ada amin, lain arti. Nang bagus nang mana? Amin. Nah, karena alif di situ ada apa, apa, salib. Mim, ya, ya mati. Bila ya mati, ini kan panjang. Nun. Berarti bacaannya apa? Amin. Kada amin. Kalau misal atau kayak ngomong jua amin, luput jua, atau amin, luput jua. Amun amen pang nah bubuhannya. Ya lah. Amen, ya lah. Itu bubuhan itu tak. Anu keluarga aku tuh, ya lah. Nentu tuh. Amen, jadinya amen. Diubah-ubahnya, ya lah. Amin lah. Jadi menyahutnya apa? Amin. Wa qala rafa'a sautahu wa qala amin. Jadi alif itu dua harakat ada. Ada situ ada dua harakat setengah. Tulisan amin kayak itu. Alif dua harakat setengah, mim, ya, nun. Ya-nya mati. Jadi cara membacanya apa? Amin. Nah. Jadi sama aja kita maaminakan orang. Nah, beda nangnya nang taubah-ubah kalimat amin ini orang bahaul. Ya sih, amin. Ya, ini sarik sudah nih lah. Nang tong pimpin baca doa ini ayam sudah kedengaran siang betangkap. Nah, sikung lagi lain lagi nang pina khusyuk ada jua. Amin. Ada jua, ada sikung jua. Amin. Susangit sudah nih lah. Biasanya nang di pelatar pang ini nih. Nah, nang di pelatar, artinya mengode sudah nih. Jangan tapi panjang, oh, doa di dalam. Lapar sudah. Jadi kalimatnya amin lah. Amin kalimatnya. Nah, ilmu pulang sebuting pulang. Wa an Abdillah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhu qal, ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, inni la astati'u an akhudha minal Qur'an syai'an fa'allimni ma yajzi'uni minhu. Faqala, qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini al-hadis, artinya hadis sampai habis. Nang meriwayatakan siapa? Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Nasa'i wa sahihu wa Ibnu Hibban wa Daraqutni wal Hakim. Jadi hadis ini banyak madahakan apa dari hadis riwayat Imam Ahmad, Imam Abu Daud, Imam Nasa'i, masahihakan oleh Ibnu Hibban, nah, Daraqutni dan Hakim masahihakan daripada hadis-hadis ini. Apa bunyinya ini nih? Ujar Abdullah bin Auf bin Abu Auf radhiyallahu an, ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, datang lawan Nabi seorang anak laki-laki. Jar sidin nih, ada urang anak laki-laki sini datang ka wadah Nabi. Wadah Nabi nih. Baapa inya batakun? Faqala. Batakun ini, batakun. Apa tatakunannya lawan Nabi? Inni la astati'u an akhudha minal Qur'an. Ujarnya bekisah nang laki-laki ini, Rasul, jaka ibarat nih kan, ulun ini kada bisa lalu membaca sedikit Al-Quran. Kada paham lalu. Artinya hafalan kada beisi, membaca kada bisa. Bekisah nih. Ular belajar jua sako ya lah. Membaca kada bisa, hafalan kada jua. Kada tahu. Nah, syai'an fa'allimni ma yajzi'uni minhu. Kada tahu lalu. Lalu ujarnya napa? Ajarakan pang ya Rasul lawan ulun, supaya ulun ini kada harus mahapal Quran. Kayapa ini? Handak belajar nih. Handak belajar. Ini kan handak sembahyang. Kan kalau Fatihah kira-kira bisa aja sudah. Cuma terlalu banar ya lah. Misalnya Fatihah aja kada hafal ini Islam apa kada, kan kaya itu aja sudah. Kalau urang hanyar masuk Islam wajar-wajar. Wajar-wajar, amun kada bisa lalu uma datang di mana. Ini makanya kajadian lawan Nabi itu adalah ilmu gasan kita berataan. Lalu jar Rasulullah mamadahakan nih, faqul subhanallah. Maka katakanlah ikam, jar Rasulullah, baca napa? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, jar Rasulullah. Maajarakan nih, itu bila urang kada tahu lalu di ayat, umamu kada tahu lalu. Kalau urang hanyar beislam wajar-wajar lah. Amun Islam tu matan peninian pedatuan kada bisa lalu bebacaan, uma terlalu banar. Magit lagu-lagu hafal. Kaya apa kisahnya? Amun sampai kada hafal lalu ayat ni sebuting-buting kada hafal jua. Qul huwallahu ahad pang jar. Oh, tu jurang hafal ja aku. Napa? Qul huwallahu ahad ya tahan dipukul, tahan patang itu ja hafalnya. Fatihah pun hafal jua aja bigi-bigian. Nang mana jurang hafal banar, hafalnya kadada ai. Buntat banar rupanya. Lalu jar Nabi mamadahakan, baca oleh ikam, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini urang kada tahu lalu babacaan, buntat lalu. Kada mungkin lah. Cuman kejadian lawan Nabi ini mencontohakan supaya jadi ajaran lawan kita barataan. Jelas lah. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat lah. Nang membawa kitab Ma'rifatul Asmaul Husna, silakan pulang buka. Buka halaman 400. Ini kita menyambung nang minggu tadi. Karena insya Allah bila kita sudah habis bab ini, insya Allah kita akan menyambung kitab karangan daripada Al-Imam Qutbul Ghaus Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, Sabilul Azkar wal I'tibar. Itu masalah umur-umur manusia, umur tumatan ini sampai umur di alam kubur, azab kubur kena. Karena ada arahan. Jadi masalah ini kita anuakan sampai sini dulu, kita tarusakan malam ini, bab ini insya Allah kita berniat kita habisakan. Artinya mudahan kita masih diberi Allah umur, mencari bekal ilmu, gasan kita pakai, gasan sangu kita jalan menuju mati kita menuju sakaratul maut. Halaman 400, buka. Mangurangi bicara. Apa maksudnya? Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang kurang lebih artinya nang kaya ini jar ulama nah. Urang nang banyak pander itu banyak salahnya. Nah, urang nang banyak salahnya itu banyak dosanya, jar Nabi. Jar sidin menyampaikan urang nang banyak pander itu banyak salahnya. Mun pander tarus, jadi hidup ni mun pander tarus kada bagus, capat mati. Kenapa? Hatan guring aja bapander, makan bapander, ya, hatan bahira bapander, baguslah jua. Enggak, 2 hari aja kada mati nah. Urang makanan habis sudah inya bapander. 2 hari kada sing makanan kada mati lah. Jadi kada bagus jua banyak pander lah. Urang banyak pander kada bagus, banyak muntung kada bagus. Nyata ai banyak muntung kada bagus, sampai di muha tu tiga muntungnya lah. Di dahi sebuting muntung, di pipi dua. Kada bagus. Urang nang banyak pander banyak salahnya, urang banyak salah itu banyak dosanya. Dan urang nang banyak dosa, maka neraka lebih utama baginya, jar Nabi. Nabi menyampaikan. Makanya bilanya urang nang banyak bicara akan sulit menghindari perkara-perkara kemaksiatan nang ditimbulakan oleh lidah seperti dusta, ghibah, dan lain-lain. Jadi napa? Amun menguranginya napa? Kurangi bakumpul. Bila kada boleh kita bakumpul nang bagus, insya Allah nang dipandirakan pun nang bagus-bagus. Amun bakumpul wadah nang kada bagus, bakumpul wadah tukang gibah jar kitab nah, bakumpul wadah tukang dusta, bakumpul wadah nang tukang hasut, bakumpul nang katuju mamfitnah, surang taumpat jua. Jadi handak bakumpul itu bakumpul lawan nang bagus, pasti ilat kita pun maumpat nang bagus jua. Nya cara di situ. Nang kaampat manyandang atau mananggung gangguan dari manusia. Nang kaampat ini bagi urang nang menuju jalan Allah adalah perkara nang paling berat nang mesti dilalui. Ngalih banar malalui nang ini. Orang ini harus menahan hati daripada membalas fitnahan atau gangguan dari orang-orang nang mengganggunya. Tahan-tahan hati. Ini mun handak mendapatakan maqam, memiliki nafsu mutmainnah. Jadi menahan, dipitnah urang, dihasut, dipitnah, macam-macam dah. Nah, jika kita sudah punya guru, panutan nang kita yakini, nang membimbing dan mengamalakan ilmu, nang mengajari perkara-perkara nang mesti kita jalanakan. Kemudian, orang di sekitar kita mengatakan kita sesat, jadi belajaran. Lihat di kitab lah, di kitab lihat. Kita tuh sudah belajar bujur-bujur. Perkara-perkara nih nang kita jalanakan ini. Lalu ada nang bapandir, apa belajaran di situ sasat. Padahal nang manyambat ni turun kada jua. Baulah-ulah pandir, syahadatnya belain di situ jar ya lah. Syahadat nang mana nang dilain-lainakan? Syahadat itu kada kawa diubah-ubah. Oh, kadada ini-ininya aja. Pian jurang bisalah turun ka situ. Kada pang ja, badangar banar ai. Mendangar siapa? Nang manyanyambat jua aja. Nah, berarti katuju di situ jua sakalinya. Buat kita tahan aja sudah. Ini kitab mengisahkan nah. Kemudian orang-orang di sekitar kita, artinya kada jauh, mamadahakan sasat. Itu marupakan, jar kitab, salah satu gangguan orang nang mesti kita sikapi dengan sabar dan lapang dada. Biar aja. Biar. Karena orang nang membalas gangguan orang jahil sama jahilnya. Dia makan. Dipadahakannya sasat, iih, tu aku ni mun mati sasat. Kenapa jarnya ikam mun mati sasat? Amun aku kada sasat tu aku bulik pulang ke dunia, bukahan urang sakampungan. Jadi nang mati itu tuh baik sasat, jadi kada babulik pulang. Nang kada sasat tu siang di kubur, malam babulik ke rumah. Itu tuh sasat tuh. Itu kada sasat tuh. Nah, lapang dada. Jadi karena orang nang membalas gangguan orang jahil sama jahilnya. Inilah ampat macam nang mesti dilatih dengan sungguh-sungguh bagi orang nang ingin menuju jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ikam mampu, jar kitab, melaksanakan itu bersungguh-sungguh, latihan, maka kita akan sampai pada tujuan menyikapi predikat sebagai penyandang nafsu mutmainnah. Hanyar kita diberi gelar penyandang nafsu mutmainnah. Nang mana Al-Quran sudah mengisahkan, kena dikiau oleh Allah. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, jar Allah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Siapa mereka nang memiliki nafsu mutmainnah ini? Ialah orang-orang nang dikisahkan tadi di antaranya. Itu dikisahkan dah, lah. Dikisahkan. Amun belum mampu pulang melaksanakan ampat perkara tersebut, maka hendaklah kita berusaha agar mampu mendekati nang demikian itu. Hamba Allah itu ada ampat golongan. Bila kita memandang pada kesungguhan menuju jalan Allah. Pertama, manusia nang hatinya penuh dengan zikirullah, tu manusia. Jadi manusia nih, lah, hamba Allah itu ada ampat. Ada golongan nang pertama, nang di hatinya itu selalu taisi lawan ingat Allah. Nah, inya, andaikan inya bekerja dunia, hatinya tetap ingat akhirat. Ini orang-orang nang sadiqin ngarannya. Nang kadua, orang hatinya penuh dengan dunia. Di hati itu nah. Dunia aja gawian. Andaikan inya salat, atau lidahnya berzikir, tetapi hatinya tetap dunia aja nang dipikirakan jua. Itu manusia nang kedua jar kitab. Sekalipun inya berada dalam masjid, dalam ibadah. Bujur aja inya menggawi, tapi hatinya ini nah, dunia aja. Ini termasuk orang nang binasa jar kitab, nang dikhawatirakan matinya su'ul khatimah. Baibadah, tapi di sininya dunia. Ulama khawatir dengan orang ini. Kenapa? Condong banar meninggal su'ul khatimah. Kenapa? Dunia. Ya, dunia ini nang menghalangi orang, nang mengganggu di kala sakaratul maut tu dunia ni kena. Nang katiga, orang nang bekerja dunia dan akhirat. Terkadang inya berzikir sampai ke dalam hati, dan terkadang dunia nang sampai ke dalam hati. Namun lebih banyak zikir daripada ingat urusan dunia. Orang ini jika masuk neraka, inya akan cepat keluar pulang. Kenapa? Karena inya banyak jua urusan. Artinya napa? Bilanya apa-apa, bulikakannya pulang ke akhirat, bagus jua pulang. Nang keempat, orang nang ada di dunia di hatinya dan ada zikir. Artinya kena-kena di hati ini ada dunia ada, ingat Allah ada. Namun dunia nang menang, orang ini tidak selamat dari neraka dan lambat keluar. Keimanan pada nama Allah, Al-Qadir dan Al-Mutaqaddir menuntut kita bahwa menguasai diri atau nafsu apa amarah bisu. Nah, artinya napa? Marah nang kada bagus, sangka nang mengajak kepada kejahatan untuk menjadi nafsu mutmainnah atau nafsu nang tentram kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah, barakat guru kita berataan. Kita malam ini sudah menunaiakan belajar menuntut akan ilmu. Mudah-mudahan malaikat mencatat kita ini benar-benar orang nang baibadah dengan jalan ibadahnya menuntut ilmu. Mudah-mudahan catatan itu tambus sampai kepada Allah. Karena kisahkan minggu tadi, apakah catatan itu banyak, ada nang kada sampai kepada Allah? Banyak. Catatan ibadah itu banyak nang tertahan, kada sampai kepada Allah. Kenapa? Mungkin karena niatnya, karena manusia niat minta, mana kada tahu. Ya, mudah-mudahan sampai ke hadirat Allah, kita digolongkan sebagai hamba nang beribadah, mengikut akan Rasulullah. Bila kita sudah beribadah, berarti kita sudah jadi hamba. Orang nang jadi hamba, berarti kada jadi Tuhan. Jadi orang nang kada handak beribadah itu, inya handak jadi Tuhan. Sekali lagi lah, orang nang kada handak beribadah, ibadah itu kan banyak nih. Berarti inya diam-diam handak jadi Tuhan. Amun kebanyakan handak jadi Tuhan, kerancakan menyambatnya jadi hantu. Iyalah. Mbak tuh, Tuhan, Tuhan, tuh, han, tuh pulang, Tuhan, hantu pulang. Nah, ada Allah lain. Allah tuh Rabb, Rabbul Alamin. Minta maaf, minta rela dunia akhirat. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat. Mudahan jadi kebaikan kita. Mudahan kuitan kita menerima kebaikan apa nang kita gawi malam ini. Mudahan mereka nang sudah meninggal kuitan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikannya, sehingga mereka diberi rahmat oleh Allah di alam kubur, diterangi kuburnya oleh Allah. Mudah-mudahan mereka kelak dibangkitkan dari kubur dalam keadaan menerima rahmat Allah Subhanahu wa taala. Berkat kita anaknya duduk menuntut ilmu. Andai mereka kuitan kita masih hidup kala ini, saat ini, kita nang di sini, mudah-mudahan inya disehatakan Allah. Mudah-mudahan kuitan kita dipanjangkan Allah taala umurnya. Mudah-mudahan bilanya garing diwarasakan. Andai katanya menghadap kepada Allah, mudah-mudahan mereka meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Intinya, mudah-mudahan kita, guru-guru kita, kuitan kita, keluarga kita kena berkumpul dalam bahagia. Mudah-mudahan terkumpul bersama Rasulullah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Minta maaf sekali lagi, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.